Sa headlines kan mga bareta, alkalde kan Pili Camarines Sur na pinagsuspender ning 6 na bulan nakabalik na sa iyang opisina. Mga paghahanda sa eleksyon pinagtukar sa Regional Joint Security Control Center and Coordinating Conference kan Sudma. Presyo ka nagkapirang barakalon sa Naga City People's Mall naglangkaw. Comelec sa Camaligan, Camarines Sur andam na sa gigibohon na testing and sealing kad mga vote counting machine. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Matapos ang 6 na bulan na pagkakasuspender hulikan kasong administratibo na isinaangat kontra ki Alkalde Tomas Bongalonta Jr. kan subagong aga nakabalik na ini sa munisipyo para ipadagos ang sa iyang trabaho. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Napano nin color blue ang munisipyo kan Pili Camarines Sur. Sindaan mga taga-suporta ni Mayor Tomas Bongalonta na nagbabalik sa opisina makalis na masuspender nin 6 na bulan huli sa kasong administratibo. Kadakol pa pala na problema na dapat tawan doon kang munisipyo. So, mauma. Inina ang 5 beses na nasuspender ang alkalde sa presenteng termino. Kasabay kan sa iyang pagwelta ang mga job orders na hinalikan siya na suspender. Cindy Cuesta para sa GNN TV48 Naga, Newsbreak. Mientras tanto, silensyo sana ang mga job order as in regular na empleyado kan lokal na gobyerno kan Pili Camarines Sur sa pabaraba kong liderato kang sa indang banwaan. Susog Kipili Association of Concerned Employees President Rolando Orbon, pareho man nakakatabang subuot ang mga job order na empleyado hali sa iba-ibang grupo. Ipinagdagdag pa kaini na daiman apektado ang mga regular na mga empleyado sa paribay-ribay na alkalde kan sa indang banwaan. Comelec sa Banwaan in Camaligan, Camarines Sur nakaandam naman sa gigibohon na testing and selling kan mga vote counting machine as in ballot boxes. Ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Bree. Preparado na ngunyan ang Comelec Camaligan para sa papaabuton na testing and sealing kan mga vote counting machine para sa papaabuton na eleksyon na ngunyan na Mayo. Sigun ki Rodolfo Santo Domingo, ang Comelec officer kan Camaligan, kakatapos pasaran nidang maglibot sa magkakaparang voting centers as in pigpaskil naman ang notice of testing and sealing kan mga VCM na mangyayari ngunyan na Mayo 3. Initanganing masyerto na mayong problema pagabot kan perilian. Yan, kadakol kami mga activities na ginigibo. Sa riba na dyan ang pag-coordinate sa mga maniba-ibang offices dito, lalo sa LGU. Tapos, sa ngunyan, nabot pa lang kami, hali kami sa, nagpaskil kami kay itong mga notice and final testing and sealing. Sa nagigibuhan sa May 3. Ang Banwanin Camaligan, Iguanin Kabilugan na 16,233 na botante, 26 na clustered precincts as in 8 voting centers. Sa ngunyan, ang Banwanin Camaligan, mayo pa man na mga nairehistro nga insidente na konektado sa nagraraning perilian sa Mayo. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Presyo ka nagkapirang barakalon sa Naga City People's Mall naglangkaw. Aramon takunta no sa report ni Cindy Cuesta. Mantinido ang presyo kan sugok, lana, karne asin alang na sira. Alagad pag-abot man sa gulay asin preskong sira, luminangkaw ang presyo sa 10 hasta 20 pesos. Ang lokal na gulay na para pagulong gikan sa 120, naging 140 pesos per kilo. Sa laya, sanggatos na ngunyan ang kilo, gikan sa 80 pesos. Ang patatas, naging 70 na hali sa 60. Ang brown sugar, 53 pesos na ngunyan ang kada kilo. Kadaklan sa mga sira, pig-import sa ibang probinsya, kaya halangkaw ini nina sa 30 pesos per kilo. Siring kan bangus na ngunyan, 100 pesos na ang sarong kilo. We have ample supply, pagpilit ang supply ng gulay. Pero nga ang sira, medyo unpredictable ang weather, so nag-aarabot mo yan itong mga frozen hali ining nabotas, frozen products. Ano man yan, nag-agi man yan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Cindy Cuesta para sa GNN TV48 Naga,
Newsbreak. Sa iba pang bareta, padagos ang pagpapautang kan lokal na gobyerno kan syudad ning Naga sa mga saradit na negosyante na parte kan business stimulus program na may obhetong matabangan na makabangon ang mga negosyanteng naapektaran kan pandemya. Susog kay Mr. Jun Mongoso, pamayo kan Metro Peso, may tada pamanda subot sindang 4 milyones pesos para sa gusto mag-aprovechar kan nasabing programa kan lokal na gobyerno kang syudad ning Naga. Tuwing po si Satuyang Business Stimulus Program na kung saan po nagpapautang kita ng zero interest payable in 12 months tapos ma-start ka po mag-amortize after 6 months upon release. Kaya lang po ini, may condition ini. You can avail 25,000 na loan kung iba ka pong sarong empleyado, 50,000 kung duwa, 75,000 kung tulo, kung 4 or more than 4, maximum po ang 100,000. Status na po kayo sir, pero na po ang nailuwas pa. As of now po, igwa na kitang nailuwas na 11 million, igwa pa po kitang tadang 4 million. Sa pagbabalik kang news break, PNP, AFP, COMELEC asin iba pang ahensya ng gobyerno sa Bicol Region nag-urulay mapadapit sa seguridad ngunya na eleksyon. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, sa Albay, Barangay Sagbon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na. Your one-day quality printing. Magsama-sama tayong magbalitaan at kwentuhan dito sa GNN TV 48 Naga. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Padagos pa sa mga bareta para mas mapapusog ang kaaraman kan lambang pulis sa Bicol Region sa pagresponde kung igwang mga aksidente. Pinagmarhay ni Police Brigadier General Junel Istomo, PNP Regional Director, na magkondusir nin Mass Casualty Incident and Triage Training na pinaggibo sa Bagakay Albay. Digdi tutukdoan ang mga pulis kan tamang basic life support techniques asin iba pang paagi sa pagsalbar ning buhay kan sarong tao. Ang PNP Bicol ang pirming nagpapadara nin mga personahe sa mga rehiyon na tinatamaan ning kalamidad arog na sanakan bagyo. Presente ang mga opisyal kan Philippine Army sa pangingenot ni Lieutenant General Bartolome Bacaro, Commander kan Southern Luzon Command asin Major General Alex Luna, Division Commander kan 9th Infantry Division Philippine Army,
COMELEC, DepEd as in iba pang ahensya kan gobyerno sa 4th Regional Joint Security Control Center and Coordinating Conference. Digdi pinagtukar ang mga preparasyon para sa paabuto na eleksyon. Sa ngunyan, mayo pa man subuot na ire-report na insidente nin pangingikil sa mga kandidato hali sa mga armadong grupo. Asin mayo pa man subuot insidente nin vote buying sa presente. Sa iba pang bareta, pinanginota ni Metro Naga Chamber of Commerce and Industry President Mario C. Villanueva ang second quarter membership meeting na pinaggibo sa Sarong Hotel digdi sa siyudad ning Naga. Kabali man sa naging tema kan pagtiripon iyo ang consultation on minimum wage adjustment kung sain naging guest speaker si Attorney Arthur J. Cabral. Pinagbisita ni Department of Health Regional Director Dr. Ernie Vera as ni Dr. Rosa Maria Rimpillo, Local Health Support Division Chief, ang pinagkondusir na vaccination kan Diocese of Legazpi asin kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital sa St. Gregory the Great Cathedral. Siyan man sa siyudad kan Legazpi. Ang Diocese of Legazpi ang saro sa mga tuwang kan faith-based organization kan Department of Health Bicol sa pag-inganyar man sa publiko na magpabakuna asin magpa-booster shot na. Pinaglalaoman man na makapagpabakuna na ang simbahan kan suudma nin 200 na katao gamit man ang Moderna asin Sinovac vaccine. Napaluha sa sobrang kaugmahan ang estudyanteng si May Mallorca matapos siya manggana nin 100,000 pesos sa ginibong promo kan Smart Balik Tuition Promo 2 na pinaglansar kang nakalis na taon. Susog kay May, dakulang tabang inisubuot sa iyang pagklase. Apwera kay May Mallorca, kabali man ang estudyanteng si Reyna Rose Turana sa nakaresibin nin 100,000 pesos. Premyo gikan sa nasabing promo. Nagpasalamat man si Naga College Foundation President Mr. Mario C. Villanueva sa tabang na naresibikan sa indang mga estudyante. Di po ako makapaniwala na ako po yung nakuha. Parang yung tinawagan po ako sa Smart and para po ba saan to? So, tinanong ko pa po bago ko ma-determine kung para po saan yun. And di ko po siya ina-expect talaga na makukuha ako doon. I am very thankful po kasi nag-collaborate po yung school namin through Smart para po magkaganitong program. Kasi po kung hindi po nag-collaborate yung NCF to Smart, siguro wala pong ganitong mangyayaring may mananalo and may matutulungan sila na student or ano pa man na magkapera para po sa pang-aral nila po. Thank you very much po and God bless. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dai malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Programang ini hatod sa to kan Transfer It, Ninoy and Corey Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Benny Manoy. 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster. Ang kape ng mga Oragon.